Assalamualaikum teman-teman, apa kabarnya? Semoga baik-baik saja ya. Jangan lupa komen di bawah. Komen nih Sony baik lagi teman-teman. Biasanya cuma dua atau kayak kemarin lima dan sekarang enam game sekaligus teman-teman di bulan ini digratiskan. Oh iya sebelum nonton video ini jangan lupa untuk di like, di share, sama di subscribe ya. Dan tonton video ini sampai habis. Pertama ada game Cities Skylines Game tentang simulasi tata kota ini digratiskan oleh Sony melalui langganan PlayStation Plus Tapi kamu bisa saja dengan mainkan game ini dengan benar-benar gratis Syaratnya dengan cara akun baru bisa ngeklaim 14 hari PSN Plus Game berikutnya ada game Farming Simulator 19 game simulasi perkebunan satu ini digratiskan oleh Sony melalui langganan PSN Plus tapi kamu bisa saja menggunakan cara yang gratis dengan mengklaim 14 hari PSN Plus seperti yang saya bilang di nomor utama tadi game berikutnya seperti game bulan April kemarin sekarang masih ada game Journey Game ini benar-benar digratiskan oleh Sony dari tanggal 16 April sampai 5 Mei 2020 Eits, jangan sampai ketinggalan diklaimnya ya Karena game ini seru buat teman-teman Dan saya sudah buatkan Waltrocknya bisa cek di sini juga ya Game berikutnya Keempat ada game Uncharted Nathan Collection Game ini 3 in 1 teman-teman Ada 3 game dalam satu BD atau dalam satu lingkup gitu. Ini sebenarnya game PS3, oke. Okay. Ini game benar-benar digratiskan oleh Sony dari tanggal 16 April sampai 5 Mei. Jangan sampai telat klaim lo ya. Ingat lo, sayang ini game banyak banget lo. it's game berikutnya. Kelima ada game Hitman game ini bisa kamu klaim di PSN Rek 2 tetapi kamu hanya bisa mainkan game ini dari tanggal 28 April sampai 3 Mei saja loh teman-teman sayang sekali ya sebenarnya game hmm. ini seru tapi sayangnya cuma sebentar gitu karena di free trial sih trial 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 dan terakhir ada game Pac-Man Championship 2 game legend yang satu ini kamu bisa mainkan di PS4 secara gratis Dan periode klaimnya tanggal 24 April sampai 10 Mei 2020 Jangan sampai ketinggalan ya teman-teman klaimnya Maksud periode klaim maksudnya itu Dari tanggal sekian sampai sekian kamu bisa klaim gratisnya Dan game ini selamanya bersifatnya beda dengan game Hitman tadi teman-teman Segitu dulu dari saya. Kalau ada salah-salah kata atau ada pertanyaan dan info tambahan, kamu bisa saja komen di bawah ya. Oh iya, sebelum sampai ini, kamu bisa di-subscribe, di-like, sama di-komen, atau di-share. Semoga semakin banyak yang mengetahui channel ini. Bye-bye.